Облыста COVID жұқтырғандар саны артып келеді. Өткен тәулікте өңірде 141 адамнан коронавирус анықталды. Ең жоғары көрсеткіш Петропавл қаласында тіркелген. Мұнда 36 адам вирус жұқтырған. Мағжан Жұмабаев ауданында 17, Жамбыл ауданында 16, Қызылжар ауданында 15 науқас анықталды. Індет бастауғалы облыс бойынша осы күнге дейін 25 696 тұрғын вирус жұқтырды. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы 64%-ға жүктелген. Бұл жерде 703 адам ем алып жатыр. 49 науқастың жағдайы ауыр. Коронавирус бастауғалы жалпы 237 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Ал жазылып шыққандардың саны 23 263 адам.